O le amataina le sauninga o te wala watu i le whaaloalo ia mo le tātou au mautofi ia su mai lumanei wha moli moli. Pa wheiloa i atu i le pa ia ma le mamalu ia o le mafutanga a le pulenga whareata sifo lau sunga toina
lau sunga le whailau tusi ma le mamalo le au whai ngā luenga. Ia tafa ese o tātou pūlenga. O le a tātou tāpuai i le atua. Se ale mea tau te sa ili ai le ua soifua i e uoti. E leo i nei o ia a ua tū. I o tau manatu i lona whetala i atu i a te o tau ina o i kalilaia o ia. Se o tātou te talo mo le nganga pa ia. Lea li i e o le toetu o le ua whaadia lona sili ese i le aso nei. Ulu whale mai lau pūlenga, se o mātou patipatia le nei manu malo. Maafuta mai lo wanganga, ma awai mai lo finangalo mo i mātou uma. E sauni ai lo mātou whaatau wā. Na ia tapena whaale nganga i le ato atoa, e ofo i nā atua ilo mātou ngau i. E whai mauvi inga e whawawau. Ke riso Jesu wa ole ma wala au atua i nei. Āmene. Ole a soso o ma le pese, ia e saunia e toa mua. A mai a le pese saunia e toa mua, ia ole tuspa ia o le whenga inga tuai, ia o vailo auta, ia male tuspa ia o le whenga inga fou, e li se fou. O le vi inga ua saunia e toa mua.
whaitauina o le tūspaia. Tusi whiriwhiria mai le whenga inga tuai. Ke nese lona mata upo tolu, a lona whai upo iwa, se i whangata mai le whai upo sifuru le onu. Ke nese lona mata upo tolu, a mata lona whaitauina mai le whai upo iwa, se i whangata mai le whai upo sifuru le onu. Whawhonga maia, ia whionga pa ia lo tātou tua. Ona wala au atu leo lea li lea tua ia a tamu. Ua whape atu ia te ia. O wheo iai oi. Ona tali mai leo ia. Na o whalongo atu i lau siu whonga i le whātoanga. Ona o whewhe ai lea. O wawa o le lava lava. Ona o lafi lea. O whetalai atu o ia. Oi ea wana tau atu ia te oe wa e le lava lava. O e ai ea le la au na o whai atu ia te oe. E au ai te ai ai. Na whapea mai leo a tamu. O le whawhine na e au mai a te au. Wana au mai a te au le fua o le la au. Ona o ai ai lea. Na whetalai atu leo lea li lea tua i le whawhine. Se a le nā mea wa e whaia. Na tali mai leo le whawhine. Ua whase se mai le ngata i a te au. Ona o ai ai lea. Na whetalai atu leo lea li lea tua i le ngata. E siri lau maa laia i manu vai whao whanua uma. Ma manu vai whao ma lava o le vau. Ina ua e whaia le nā mea. E te solo i lau manawa. O le efu e te ai ai aso uma o lo wola. O te whatupu ina le whaitanga i a te o lua ma le whawhine. O lau whanau foi ma lana whanau. E te tui momo ina lo u. A oe e te tui momo ina lo na muri vai. O whetalai atu o ia i le whine. O te matua whātele ina le ti ngā o lo mai tō. E te whanau mai tama ma le ti ngā. E wai atu lo manao i lau tane. E pule foi o ia i ati oi. Tos whiwhilia ma le whengainga whou. Evangelia lukalo na mta upe luas fulmalfa. Tātou te whaitau whilafilafua i mai, whai upe mua. Se i whangata mai le whai upe valu. Evangelia lukalo na mta upe luas fulmalfa. Tātou te whaitau whilafilafua i mai, whai upe mua. Se i whangata mai le whai upe valu. O le olua i aso le vai sa pati. Ua lātou o atu ai le tuunga mau le tawhao ata. Ua ave mea manongi na lātou saunia. O na lātou ulu atu le e tutonu. Ai le iloa le tino. Ua matatao i lātou, ua punou fo'i o lātou mata i le ele. O na lawhai maile i ate i lātou. Se ale mea tau te sa ili ai le ua soifua i e ua oti. E te tau ona tuuina atu o le atali i o le tangata i limo o tangata ngasala. Ma ia whaasata roina, ma toetu mai le aso tolu. Whamanuia mai le atu e lantus pa ia wa tātou whaitawina, tu mau atu pe ia te ia luna lava vi inga, nei, masa ia o le whaavau lava. Amen. O le whaasolonga tātou por kalame, ia o le a soa i loa ma le pese o le a langiina e lise fou, ia o na soa i lea ma tātou te talo. Talo le whaafitai, saunia i le sui mai toa mua, tātou whaato i senga, ia o le sui mai nu fou, whaatasi ma te talo o tātou manao, ia o se sui o Waitere Uta, o le vi inga
Saunia e di se fou. O le a tātou whaamawalalo atu I luma o le atua, e ala I a tātou talosanga. O le tatalo le whaawhitai, o le whaato I senga, matu uina atu o tātou mana o I luma o le atua, tātou ifo matatalo I le atua. Le ali elo mātou atua e whaavavau, e la e la wafio I le paia, I le mamalu, le sili ese ma le pule au o malava. O lau pule lea le atua, o le pule e tele ngese lau to asa, a o lau alofa e tu mau e le liu e whaavavau. O le atua foa na tapu a aoina mea uma I le langi ma le lalolangi. Na ona e whetalai lava, ona iai lava lea o mea uma, e tusa malo fina ngalo. O le ala lea e te tawai, ona whaafoi atu le vi inga, o le whaafetai ma le whaamanui la wafio.
Ua mātou whaafitai le atua I lo walofa tausi mai. Ua mawhai ai o no mātou poto I lo malu pa ia. E whaawa wina tapua inga o le nei Aso Sa pati. Ai maise o le whaamoe o lau pūlenga. E maafuta, ma whaamana tuina ai le toetu o lo walopelo Iesu Keriso. Mai le oti ma le tuunga mau. Whaafitai tele le atua. Ua whaai uina ti ute ma whiau o le nawa yaso o mo maali atu. O le tangata I lona ainga. O whale whainga luenga. O le nuu ai maiselau e ka le sia. Ua fo'i mai ma le manuia I ainga. Ma le mautinoa e manuia mea uma. E le o le tangata, ai o lau a fio na mua au mamuli au I mea uma. Whaafitai tele le ali ie. I le pui ngā malu I le ola ma le soifua o le mātou pūlenga nei. I le nofoa au lotu. A mata mai au na o le tala le lei. O e ua whai ma taitai to tono au lotu taitasi. Se ia o lava I tangata lau tele. Whaafetai le atua I lau tala le lei. Whaatala le lei na aisi o mātou watu nu o Samoa. E pei fo I ono mātou whaamana tuina I le nei aso. Le tala le lei sili. O le toe soifua manu malo mai o lo walo Iesu Keriso. O lo mātou wali I whaola mai I le oti ma le tuunga mau. Whaafetai ta mā mō ngā luenga. O tō mai mā ngā waa ua whaongai na ai lo mātou whaatau waa. Lea li ie. Whaafetai lo ta mau a inga whaasoa mai mo I mātou. I so o se ala I le aso ma le aso. E tausia ai o mātou a inga. Ai maise o le tautua ina o lau ngā luenga pa ia. Whaafetai tele le atua I lau tusi pa ia. O loo iaia o onga e ala I le soifua pa ia Iesu Keriso. E taa iala ina ai lo mātou wola I ala e tatau o no mātou whaia. O ala I le manuia, le ola e whaavavau e bei ona e a o mai. E tele taimi e langona ai lo mātou le mautonu. O le vai ma le ato atoa. Ai whaafetai ta maae, I loa nganga pa ia e whesoa soani. E tau toa lua I mātou, Ia maualo mātou loto te tele e whiangai ai ma le tele o whaingatā ma whita o le ola. Ma le mautinoa, e te letu una lava I mātou e whano I le fili o le nei lalolangi. Ai sili ia mātou whaafetai le atua, le tongi o la sili e ala I le soifua pa ia o lo walopelo Iesu Keriso. O lona maliu, ma lona toe soifua manu malo mai le oti ma le tuunga mau. Ua mama ngalo ai mātou le whanau sala. Le atuai, e tu maulo vi inga ma laupule au. Nei maso umai o I le whaavavau. Le atua foa. O le atua o manuia. O le atua alofa. Ua sila mai lau a fio. Le pota potonga lau pulenga nei. Ua mātou langona lo mātou whaatau waa I o luma. Una o mātou angasala. Mātou te le alo I se ata se la au.
Pe mātou te lalafi le paolo au alofa o Keriso. Ua wale ai lava so mātou lelei. Wana o le ponga i o le anga masasei. Wa ea o a mai pea ia mātou tau sili le manumalo. E wana o le ola to i lalo ma le whaia ina. Wa lu i tau ina ai pea lo mātou wola i aso uma. O i mātou o se whanau, wa a i tui lo wa o mai, ma lo whaatonu mai. Wa mātou whaasili o mātou manao. A ua mātou la foa i lo finangalo. Yesu e, lea li i alofa. Ina liu alo maia. I le whaatonga mamate atu a lau whanau. Wao se i fonga e pōnā. Le i fonga a whaia nei. Wao mātou whaasili au pule i lo lapata e mai. Wa tele ina mātou ola whaafolinga. Aua le maua alo finangalo i o mātou lotu. E whaatonu fola wailo mātou wola i aso uma. Ua vai la mātou moli mau i lau tala lelei. Na ua lua ngia o mātou mana o i tuina nanga le nei lalulangi. Ua le atangia. Fōlinga alofa o Keriso i o mātou wola i aso uma. Ua mātou tustusi lima. Ma whasino sino lima i nisi o mātou uso a tangata. Wana ona mātou tau lo walofa. E wale ai se tino mai o le alofa i o mātou wolanga. Ua mātou la foa i au tu la fono mau pola inga. Ta i alai na ai lo mātou savalinga i le ola nei. Ua e sila fia umale atua. O mātou vai inga ma whaale tonu. Ai lo whaaparepare mai le ui mangalo ai o mātou se ma whaale tonu malava. Ia vea i ele toto Keriso. O le na maliu ma toetu manu malo mai le oti ma le tunga mau. Ia mama ngalo ai i mātou o lau whanau angasala. Whaato e senga lea. E ala atu lo lava suafa Yesu Keriso lo mātou aliima lo mātou whaola. Lea li ia lea tua le langi. O lau fia lava e te whaafonga ina mātou talonga uma. O oe lava fo'i lea tua na e alofa mai a te i mātou i le alofa e sili. Whaanau ato mātou loto i le nei a fiafi, ina se i e alofa ngia mātou tapua inga o whaia nei. O whanga potopoto ai mātou i lalo ifo o lau malu, se o mātou o le atu i lau fionga e te whaamanuia i mātou nei. Le afuanga leo mātou o le atu i lau fio i le anganga ma le loto i tasi. Se e whaamanuia i le neipu lenga, mai lau au auna toe ina, susunga le whawhiangainga mwhaletua. Tina matama lo mai lau ngaluenga. Whaiwhi au nofo a inga mwhaletua, awa o sosoani mwhaletua. Tama matina matutua le neipu lenga, o tama matene talavou se ia pa i alwhanau. Mātou te talo le li ie, se i soifo manuia lau fio i lunga i mātou umane. Whamanuia au talavou tai tasi i le neipu lenga o mātou ngalulue ai. A wale atina e ina o lau ngaluenga, a so mātou manuia mai lau fio.
Ia mātou maua le loto au ngōwhie, ma ia whaatupu le loto fia, e ngā lulue whaatasi e tautua lau fio, i so o se awala. Whamanuia se o mātou atunu o Samoa, mai ona taitai se ia pā ia tupulanga lalovaoa o se o mātou atunu. Se e whamanuia o ngā taifale, o lau whanua o lo o maua ai mea ai, a wale tau singa o mātou nei tinu. Lo mātou tamā lo whae, tu ina atu i luma lawa fionga tupulanga tala wau, ma whanau a Samoa i le nei vai tau, le tele o whaososonga o le nei o langa, o mea whaafia, o tu ina naunga leanga, mātou te ole i lawa fio, e whapongia i o mātou mata, i me leanga uma, e whapupula i mea tau lawa fio, mātou te manui ai. Ia mau e mātou tupulanga le fia, e whaonga, ola ma au nai, ma tautua e whai alau finangalo. Le atu ai, ma tautu ina atu lau fio tā pena le tamato e ina ma le nei pūlenga, a wā whaafewhianga le whanotele i mālua. A lofa lau fio whaatasi mai i mātou, tā penanga uma, e manui ai, ina ia whaiuina le manuia a le vi inga ia tūmau pēr i lau fio. Le tamā lo whai, pui mātou mātua matutua, mai o le tino whea ngaima i lātou, ia e alofangia tausia i lātou o a awalofa. Mātou whea ngaima ngā luenga ma wheau, a wale tausinga o mātou a inga, e alofa foai mai le ola ma le mālosi. Mātou usto matua ngane whea ngaima o onga, ia e anga le leia i lātou. Maua le poto mai lau fio, e whina wai lea onga a wāselu mana i manuia o a inga, nuu ma le eka le sia. Le tamā lo whai, ia e tausia, e o whea ngai mamai o le tino, nisi o whia maua lo sosoani, papa ia toi o au alofa, e o popo ngā tia o na sawanga leo la nei, e o au alofa mai lātou. Mātou manutua fwoi e o le whale pui, a ngalelei atu ia i lātou, whaapea fwoi o e whia ngai ma whaanua nuanga leo la nei, whaama whanawhana o e lo mātou atua. Le neiva i aso i ona wheau mati ute malau singa, o e i whale whenga luenga, o nai whanau ia onga, ai ale sapo i ngā mātua ma a inga, ma le au o tatele o Samoa, i ai le alofa ma le angalelei o oe le atua. Se taimi mātou whaalongo i lau finangalo, a oa o mai, la unga lau fio e ala mai lau au auna ua whaima taitai, mātou whaalongo ma le manino, be se alau finangalo o mai mo i mātou. O nisi o mātou manao whaatasi ma le tele o tatalo leo, i le loto o le tangata lava ia, whai a pēr lau finangalo, a walawa so mātou whaatau anau. Iesu Keriso le alii o leola, wala toin mātou talo. Amene. Whaasolonga o le tātou porkalame, o le au le aso o mane pese ia e saunia e nufou, a maea ia le pese a nufou, ia ona whaasolo loa leo tātou whaatinonga. Whaatinonga mua o le malanga whaatupu ma le paseka, ia sauni mai ai le ia vainganga, so mai ma Getsemane, ia o Petere Mfou, ia whailo atu isi whaasolonga, ia ai o le a whaile pese e nufou, so mai ma le whaatinonga o le malanga whaatupu.
Ya, se au mai se pati fa fe loa I ale. O tala wau male o ngasai vai nganga.
Ia toe au mai se pati tele na. Nganga o le whaafitai. Ia i le sunga le toeina. Ia e me se foi o le tāpenanga le au te revou ma le aunga sa mai vai nganga. Ia manato rela se e atu i ke semane i le sunga i le whailautusi. Ia vai te le ia pete le mfou. Ia o le taimi nei le vaenga i ke semane ma lo whaaro. Mae ale paseka. Ona ulu fafole o Yesu ma ono so. Ma ngai atu i le mongo o olive. I whanua o Getsemane. O te talo ai. Ai fina ngalo ia ia ve esele nei puma ia te au. Ai aua nei whai alo loto. Au lau fina ngalo.